Helo, a chroeso i amser stori gyda Miss Jones unwaith eto. Gobeithio eich bod chi gyd yn cael amser da ac yn cadw ddiogel ac yn hapus iawn. Gobeithio eich bod chi'n mwynhau'r llyfrau yma rydw i'n darllen i chi. Felly dyma llyfr lliwgar iawn rydyn ni'n mynd i ddarllen heddiw, sef Sara Jones, Arbenigwr, Uncyrn, Unicorn. Awduron y lyfr yma yw Morag ac Okstad. Drefwen, unwaith eto diolch o galon i chi am y ganiatad i ddarllen y llyfrau yma. Go over to the website, ewch draw i'r wefan Drefwen for more fantastic books. Many of them, if not all of them, are bilingual, which is fantastic. Even if you just want to read the book in English, or even if you want to attempt it in Welsh, but you don't know the meanings, which is fantastic. Felly, ydych chi'n barod? Gwych. Waw, am lyfr lliwgar iawn. Fy enw i yw Sara Jones, a dwi'n byw gyda Unicorn. Wel, nid dim ond un a dweud y gwir. Dwi'n credu bod gen i 17 ar hyn o bryd. 17? Drychwch arnyn nhw i gyd fan hyn. Waw. Mae gofalu am gymaint ohonyn nhw yn gallu bod yn waith caled. Hard work. Mae llond cwl o waith bob amser. Loads of work. Llwyth o waith. Drwy lwc, dwi'n arbenigwr yw Uncyrn. Dwi weithiau yn brysur iawn yn dysgu popeth sydd i'w wybod am hyd a lledrith Uncyrn iddyn nhw. Felly mae hi yn dysgu nhw. Dwi'n dangos iddyn nhw sut mae hela am fwyd. Hunt for food. Am lanast. What a mess. Oops. Sut mae adnabod Uncyrn eraill, a dwi'n ei dysgu nhw am beryglion, dangers, balwnau. Pam ydych chi'n credu bod balwnau yn beryglus i Uncyrn? Da iawn chi, ydych chi'n gywir oherwydd eu cyrnau nhw. Mae'n popio'r balwnau. Weithiau mae fy Uncyrn yn colli ei cyrn. Mae'r cyrn yn cwympio bant. O na, edrychwch. Ond dwi ddim yn poeni. Oherwydd mae nhw'n tyfu yn ôl mewn dim o dro. They grow back, mae nhw'n tyfu nôl yn syth. Mae byw gyda Uncyrn yn gallu bod braidd yn anodd. Hard work. Mae nhw'n eithaf eniben. Messy. Oh. Dwi'n ceisio egluro bod hyd a lledrith yn bwysicach na anibendod. Ond dydy mam ddim yn credu fi pob tro. Mae llawer o elynion gan Unicorn. Felly weithiau mae rhaid i mi hamddiffyn nhw, protect them. Oh. Mae bod yn arbenigwr Uncyrn yn fwy anodd nac y byddet ti'n meddwl. Harder than you think. Diolch byth fy mod i yma. Dydy rai pobl ddim hyd yn oed yn gwybod sut mae Unicorn go iawn yn edrych fel. Dyna pam mae fy angen i arnyn nhw. Sara Jones, arbenigwr, Uncyrn. O, a dyna ni. Roedd y stori yna yn hollol wych. Felly arbenigwr, Uncyrn oedd Sara Jones. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau. Os hoffech chi i fi ddarllen llyfr penodol,
Gallwch chi anfon neges neu roi e yn y comments o dan pa lyfr hoffwch chi fi ddarllen. Felly diolch yn fawr, hwyl am y tro!